Hello, my beautiful people. Now, welcome back again to my channel. If today na the first time you dey come my channel, God bless you. Thank you so much say you see this channel. Not forget to like this video, and may you not forget to subscribe to my channel. But I appreciate say you see this channel. For now, one other dey come since I appreciate all of una support. God go bless una. So my people, today, this one touch you. Yes, this one touch. Today own so, e touch well well. Our Olori, Queen Naomi, the wife of Oni of Ife, she don come outside, she don scatter internet. Ah, if she don scatter internet, my people, no be small thing happen. According to her, she say she no want marriage again o. She no wan marry again. She don see am say the thing no dey work for her. So I go still dey put the video so that una go see how the whole thing go. She say she no go fit continue. From everything wey this woman dey talk, because, you know, a lot of people don dey talk, for marriage normally, quarrel dey dey. Shey you understand, my people? And we see her, na she be the only queen, according to her. Na she be the person wey be like say dem marry. Side distractions dey, say, but all those one no be problem. Shey you understand? This is high time women don dey come outside to really speak. You know say at times, you know, people come feel say maybe pride, the person no fit come outside and all these things. Make we drop that one there. According to wetin she talk, she say na the first time for her life when she go get pregnant and when she go get pikin, na for this Oni of Ife house na e take happen. As dem dey accuse, you know, according to her, they accuse her say one of the news and news, you understand, wey be like say she dey always dey close to, you know, like many portray say this lady na im born that girl, but she say no. E say the thing just even, in short, everything wey she talk, make I first read am, then I go put the video, make una still watch am. So she don come outside to the public to say she no want, she don divorce. Na she come make the announcement. I no know wetin una think about this whole thing, because from all those videos for birthday, from coronation anniversary, you see the woman, she dey happy, she dey dance, but deep down, go back to those video, watch, you go see she dey carried away at some point. She no go just dey happy like that, you know. So my people, make I first read wetin she talk, wetin she post this afternoon, then I go put the video, una go still dey watch her video. I bless the Lord God Almighty for his faithfulness in the last 3 years of my marriage. In life's journey, it isn't how far, still how well. Indeed, though Satan should buffet, if trials should come, I have this blessed assurance controlling all situations and saying to me, "It is well with my soul." Certainly, it is well. I made my journey into the ancient throne of Ife, and with faith in my heart and love for the keeper of it. Few impressions I would love to correct. If anyone knows otherwise, they are free to come up with facts. Let it be known that this decision to move on did not come because His Majesty is married to another queen, as many would love to assume. Throughout our life as a couple, I was the only married wife to him. There were side distractions, attractions, but it was never an issue. I never approached him with any revelation of any sort, as many believe he contacted me first and made his proposal known several months later. The marriage was not an arranged one, as many have misconstrued. I never knew the prophetess said to have introduced me to him. Instead, he introduced her to me after I agreed to marry him. I was only being polite out of respect for him. I have never been pregnant all my life before Tadenikawo. My son is my first ever pregnancy with medical reports to back it up. The girl who is said to be my daughter is my niece. I did my best to endure and make it work. Many times I smiled through the struggle, but I finally realized I had just one assignment, my son. And when God is done, is done. He chose Saul to be king. And when he was done, he told the prophet Samuel, "I have moved on." Religion was never an issue between us. Please refer to my interview on New Central TV. Instead, His Majesty has a picture he would love the world to see and perceive him as, and another one which is his true self. Today, I announce the beginning of a new dawn and the close of a chapter. Today, I am a mother to God's unique gift. I am no longer a slave to my thought of perfection. I, at this moment, announce that I shall no longer be referred to as the wife to the Ooni of Ife or as Queen of Ile-Ife, but as Queen of the people and mother of my adorable prince. To be continued. My people, una hear am abi? So this na wetin she write today, post am, make the world do wetin, make dem see am. This life, many people dey pass through many issues. Una dey get am, but this one dey come from the royal home, so e no dey easy. So many people don get this opinion say wetin she, Queen Naomi, wey be prophet, wetin she go do for royal home when you know say things involve? There is no way you can mix religion and tradition, abi how I go call am? You no fit mix tradition with Christianity. E no dey work like that. Shey you understand? So many people don come outside to say this na the problem, but she don come outside to tell us say religion no be the problem, because she don already know where she dey enter. Shey you understand? Religion no be the problem. Side chick no be the problem. Distraction no be the problem. That means there is any other thing, something wey dey go on wey be like say the public no know. So my people, this one, e really touch well well, because for so how many months now I don dey carry these people news. You understand? All that glitter is not gold. Some people go don dey marriage, dem dey born inside, things dey happen inside, but dem no dey come outside to speak out. And coming from royal home, you no go like talk anything, because anything wey you talk, e go become news. Shey you understand? If you comot like this, na news before. If you talk, na news. So that's why she too, she just respect herself. But today now, she don come outside to talk am. Wetin una think about this whole matter? Wetin una think about this? People don dey blame this woman. You know say people must play that game of blame. People don dey blame her, say dem blame her, say she enter the marriage for the first place. Why? Wetin she go do for the marriage? Na the fame? Na the money? Abi na wetin? If na money, she no come outside. There is something behind wey we never know. We know about some months ago, una remember say the Ooni of Ife still marry another queen. Yes, she call herself princess. So she still marry another woman. And that one no go still end am. So people now don come outside, dey blame this lady, say why she go marry the Ooni of Ife. This na just 3 years. So my people, the whole story wey dey come outside, because this thing no be here take start. The thing don start since, even when she get belle, na beg. That's why she named the son like that, just because of the throne. Una wey una be Yoruba, una know the meaning of that name. You understand wetin I dey tell you? So my people, I go leave the video for here. The thing dey touching, you understand? Wetin una think about the whole matter? Una drop una comment for the comment section. But make una know, no marriage is perfect. We dey work towards marriage. I just pray say anywhere wey she dey, God go comfort her. And I know say she don move on. Abeg, na here I go stop this video. If you never subscribe to my channel, don't forget to like this video, subscribe, and may you still turn on your notification bell so that anytime when I upload any new video, na you go be the first person to be notified. So tomorrow, I go drop other things pertaining this issue wey I don talk now. So I go see una again for my next video. Una bye bye.